ding hi, thu kan seisah ding hi, Hotlunji nu, Vahneilam, tutua kiman teni lah a Hemkholal chapa, Hemkholal anu ahin. Commando na chapa mat thudol chungchang chu kan seisah ding hi. Ai ti chu. A sei jep ta. Keiho hi na. Nute hin. Giri ti va hi khat le ni hi janpun kila. Bunya chi um na. Ahivang lamkai teni hin, hiva bu i kihon dou hi. Janpun ho jong chu na. Na lah diu va le lamkai ho, nute lamkai ho hin kihon la ta vinge, nangho hi chi hih uvin ati chu. Ale amaho hi khat le ni a kithot uva, mi ka kicha peh u chu. Amun a pon a hi. English a sei. Hia chu, ka kicha peh ta oi phat na hi, amaho jong cha chu. Ipi ti tam la kihe lou. Ka pan le lou le, hung ai ta ve isi ADC lampi ai ta so do na khu na. Ai cha ho ka mo la, gari an tol lut ko phat va kei le, i khat, i ta. Kei le Alinpi nu khu. Khukhupji nu khu. Keini hin ngai ta hi ka nung sun hon hana. Keini bou sa chu ta hi ka din hon le. Gari chu an tol lut ta lou, cha phat na, gari a tol lut thei lou phat va chu amaho jong kichom lha tau chu. Ale sah langa pang jong um ta. Hiva pan a kichom lha chi jong um ta. Ai cha hi nute lamkai Hatsi ho na, keiho hi ka kitho ta chu. Ka kitho va, ai chi kot chu hon di ti va. Keiho hin, ai ta ka kholum va na. Hon lou di hi, tu operation bol phat ai poi na. Na bol diu jong le army ho hi hin kou ve, bol ve, ka tiu chu. Ale an neipa jong hi na. An sot lut va, nang lamkai na kot hi i hon dou ya ta. An neipa, i kha, Seiminthang, na. Seiminthang te nupa in hi chu ama ni um na hi. Chikima na? Chikima. ADC lampi ge ya ho. Duty ka pu na va. Oh, ei pa, chu na. Ai cha hi ama jong hi man kha khan ta nupi ho na sot do ta chu Seiminthang hi na. Ai la sunga hi kot na pang loi, aning langa nute lamkai Hatsi ho loi na. Ai ka pan ho le. Amaho hin thali kap do, thali kap do, ti chu commando ho hin. Ai, lungset tan kap hi in ta, khulum le leu chu nupi am chang chang hin na. A khulum vang ma chu a kap tho tho hi chu. Kei la sunga, a sunga hi ka kipei ta chu. Ache Seiminthang jinu to kei to, Hatsi to, adang chu koi koi ta mi kihe lou. Khu jing ta na. Che phat na hi ka pan ta chu pau cha hi Philip hin nute i lhat doh nau ve, i huh doh nau ve, ati chu. Na. Avoh pan u tam ba chu. Ta chu avoh lou. Amani a kisel na hi kot hi a ka din phat ba hi. Hiche ning lang pa hi a peh hong hong chu. Hi lang kot na chu ka din ba lut thei lou ba. Che phat na hi lang pa chu a peh hong hong chu. A peh hong phat a sunga lut phat ba chu a sunga ka chop lut ta chu. Ka chop lut le. Amasa pen a ka chapa an mat doh chu. Ai, ka chapa hin in koi chu na. In koi in tin ta hi. Ka nu duty pang ahin bu thah hang ka hi, ati chu. Ai, vanga chu amat tho tho na. Ai chu, commando ho hin, amani hi ahinga mat de. Na kap lou do hi kitiu chu. Kei a sunga um kei chu. Seiminthang ten sunga hi ka um chu kei. Amani ahinga mat de, ati chu. Tai kei dang pa. A sei pi um ti chu. Hi chu. Ai la ka chapa hin i koi ken jong ka koi na. Achi commando an ka sam bu chinga tai lo ya panga tai ka. Ka chapa ang lhu ki ang ka lhu ka kithoro kit. Gari to ka i khat ADC lampi duty ka pun ta ka wa ko. Gari a het lo ta ka wa ka chu hi chu ka chang le le ya upai um lo. Mei wa ko nei thi. Ka chang le le ya chu na upai um ta lo. Ai chu pha na hi. Kang. Nute hung no ta, pu hung no ta, hung no ta, ka ti chu. Ka kihei le le, nute um ta lo. Ai le, ai, ka changa iti ka chu vanga, ka chu doh lou ta chu. Ka pha ka ra het lut phat vai, upai um ta lo. A keng ko jong, a lang khat dalha ta na. A keng ko jong a bu ta lou chu. Ai le keng, a ta ka kipei chi chu, gari a het doh phat ba chu. Pen ta ka pen, nute hoi a pitin tam, jong, ui sugul ka ti chu. I sanga hin um nong le ka ti na. Hiti bet siu ngai ba duty na pu ham ka ti chu. Kei hin. Suna pana kei hi ka han ta chu. Hita duty pu vai le koiman i kichat lou do he ta hi. Kei hi suna pana hang kai ta cha ke. Ai le cha hi an mat doh phat vai ka chapa hi ka chu ro lou ta chu. Ka chang le le kai pha upai um ta lou. Mi ka vet le koima um ta lou na. Gari a het doh va jong hi kang ta chu. Ama jong thal to a su su phat uva chu na. Mo lut doh ta chu. Ajeh chu i panpi um lou phat na chu na. Upai um lou ta chu. Mi a mo pa. A hon chang a hang hon le. I chang le le phat na chu. Nupi chu nga beh gu beh kihi le na. Chu ro a le op pha re kati chu kei chu. Ahivang kijou talou i chang ahi a chu. Ka mit kam jong, ka bek jong a bo ta no, ka sam bu chinga jong i met no. Ahivang kei deu lou. Gari a het dok ta ka chu ka dal lut chu. Gari chu le Seiminthang te in na, i khat na khu a ngah ahi chu. Amasa chu ka pan phat uva a ngah lou lampi a ngah. A sunga i lut phat uva chu, an tol lut uva duty pu na uva chu a ngah u chu, i uva chu ka chapa chu a het lut u chu. Ahi chu ka lunghang behseh in tin, ka dip dam uva lem tin. Ahile, Philip in, nute lhet doh doh u ati. Ahi chu ka pu nat toh. Ka chapa ka changa ka chu le kichu ro talou. Ahivang a chu pan thei chan a ka pan ahivang ni a ji jang um talou kichu ro talou. Nute ka kou ka pen na. Ha pen a ka pen chu. Ahivang a koima kikou ro talou. Mi jam gam ta. Koi ka pu nu jong ka pu jong ka chapa a keng ko lang khat jong but talou chu. A lholha a pi uva na. Ahi chu a pu ro jou uva hi a nunga hi kei jong ka beh um lou phat na ka beh hol a ka che. Seiminthang jinu kon. Hi langa hi um tabang khat ahi ji na beh a ta na. Ka mit kam na hi lang ngai ta ke ta. Ahi ta ki ko. Ka khut la u si lam hi. Hoi la langa ka ta tam ke ta la. Ahi chan chu hi chu. Ho deu ki ka pu ana. A kimet na chungchang ahi.